إذن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، تحياتي لكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. متتبعي قناة محمد فلوق 24، ntraḥḥab zzaywem deg ijj n vidéo jdid. إذن aqa-wem vidéo n nhar-a, Tawrirt n Busetta. Tekka-wem tizi Tawrirt n Busetta حسب طلب المشاهدين الكرام. اليوم غادي نحاولوا نديروا لكم جولة في هذه القرية الصغيرة اللي سميتها تاوريرت ن بوستة. Aytmatneɣ iɛizzen, mutatabiɛin-nneɣ, qqimet akineɣ di vidéo-ya, ntegg-awem-d ljewla-ya zi Tawrirt n Busetta. Tawrirt n Busetta, ijj n ttcar yudes Nnaḍur u yudes Serwan. U qa irseq ɛla ḥal ak Serwan, yudes tandint n Nnaḍur. Ijj n ttcar raqi, iṣbeḥ s waṭas. U days aṭas n yaytmatneɣ zi ljaliya. Ad awem-t-id-nṣewwer nhar-a, ad awem-d-negg ijj n ljewla x Tawrirt n Busetta. Wa tettum bu ad aɣ-tdeɛmem s like ay aytma, bac ad iqɛed vidéo-ya ɣar waṭas n yaytmatneɣ. Twaram tfuct nhar-a, ijj n lǧew yeṣfa s waṭas. Anẓar walu ay aytma, ntettar Sidi Ṛebbi lɛalamin, ṭṭaɛet akineɣ ad yiri wenẓar, bac Sidi Ṛebbi lɛalamin ad aɣ-d-iɣat, ad aḍben cwayt wurawen n yiwdan, bac bnadem, bac Sidi Ṛebbi lɛalamin. Aqa-wem da ijj n lmedrasa. Isem-nnes wa ssineɣ ca, lmedrasa libtidaiya, wa din bu isem-nnes. Aqa-wem bac tettwaram. إذن ttcar qa d ameqqran ssa ɣar zzat. Nḥawel ad awem-d-negg ijj n ddura ssanita. Tura mi xan lǧew nhar-a niɣ. Aqa-wem da lbni mawjud, iwdan bennan. Da مساحات وأراضي للبيع. Aqa-wem bac twaram. Xuya Usama, min tennit cek di ttcar-a iṣebḥen s waṭas? Tawrirt n Busetta, xuya Muḥemmed, itsemma xa Ṛebbi zeg wami llan zeddɣen danita, xaṣṣatan ljaliya. Ljaliya-nneɣ wa. Ljaliya-nneɣ bennan danita, iɛjeb-asen ttcar-a. Aṭas imucan, aṭas n yiwdan iteɛjib-asen ad zedɣen di Tawrirt n Busetta, qqaren-as ttcar-a qa yeṣbeḥ. Yudes Nnaḍur, yudes Serwan, qmaɛtin yudes ǧar Serwan, ijj lmewqiɛ yecna aṭas. Yetɛemmas lhudu, tbarek Allah. U tbarek Allah, mec si Muḥemmed, qa bennan ɛad. Wa, iwdan ɛad rebni f amarc. Amarc iwdan rebni. Tbarek Allah xasen, u tsemma ttcar iɛjeb s waṭas. إذن nḥawel tani. Aqa-wem itsemma bu lɛecwaiya, di nniḍam, ccawariɛ g umcan-nsen. U mzefftin ccawariɛ. Mzefftin, tbarek Allah, itsemma lḥajet taṣebḥant aṭas. Aqa-wem nḥawel tani di zzenqet-a, di ccariɛ-a, aqa-wem. Tura ẓriɣ da ijj n tmezgida ssanita. Nɣza ma iteffeɣ s ubrid-a. إذن الإخوان، aqa-wem tamezgida-nni. Meɛrufa tamezgida-ya di Tawrirt n Busetta. Tbarek Allah, Si Muḥemmed, mamec twarid, ɣza الأحياء mamec ggin. الأحياء راقية، والله العظيم، النظام. Ṣṣbaḥ, nniḍam, u di bu lɛecwaiya, aqa-wem qa bennan ɛad. U da timura. Tbarek Allah. Timura ɛad wa bnint. Hay aqa-wem. إن شاء الله tḥerrek lqaḍiya bac ad afen yiwdan mizi ɣa bnan, ad afen yiwdan. إن شاء الله. Ntettar Sidi Ṛebbi ad arẓmen lḥudud, ad sehlen cwayt x yaytmatneɣ bac ad adfen ɣar tmura-nsen zi ccuruṭ n ssafar. صحيح. إن شاء الله xasen kksen cwayt lquyud i xasen ggin. Ṣṣaraḥa zzyara xasen aṭas a Si Muḥemmed, ljaliya, u ljaliya qa rrisala-nnes, xas ɣuyyun tɛanan fi ṣemt, trajan min ɣa iweqɛen, bac ad xeffen cwayt quyud n ssafar i tegga ddewla. إذن aqa-wem da abrid qa itukku ar da, ad nḥawel ad neɛdu ɣar ubrid-in ɣa yirin. Ijj morceau n piste. إذن aqa-wem aytma, ttcar d ameqqran, aqa-wem da ijj n lmedrasa, awani tudrin-nni. إذن ssanita ɛawed aqa-wem da ijj lmisaḥat casiɛa. Tumma texwa. Aqa-wem Teffeɣ-d ɛawed ɣer ubrid-a. Idan nḥawel ad nekk yeffus. Tban-ayi-d din aṭas n ssukkan ssa. Hada nṣewwaq laziqqa. Huma nekk ssa nehwa ssa. Iqawem, wenni izrin can taddart-nnes di vidéo-ya, taḥiyya, ad aɣ-d-yari di ttɛaliq. Arit wala lixwan di ttɛaliq. Ktiw commenter, ggem les j'aime. وذلك فضلا منكم. Qawem ssiha. Abrid inqas ibedd diha s nnej. Ṣewwarum tid waha. Qawem. Nḥawel terxu, nekk ssa. Idan Si Muḥemmed, yemken tani taqqa tban-ayi-d الإعدادية ولا الابتدائية Si Muḥemmed؟ مدرسة ابتدائية، إعدادية. الإعدادية، واه. Amni tban, ad as-nṣewwar i aytmatneɣ ijj n zzenqet ssanita. Tban-ayi-d amcan-a yecna, ahun. Idan ijj n ttaḥiyya marra wenni iɣrin di الإعدادية n Tewrirt n Busetta. Aqawem twara, إعدادية Tewrirt Busetta. Ijj n ttaḥiyya tmeɣra i marra wi ssa ikkin, i ttalamiḍ d ṭṭalaba ikkin ssa zi الإعدادية. U ttaḥiyya marra i الأساتذة، رجال التعليم. Idan i ṣṣɣar. Ṣṣɣar, نعم سيدي. Nḥawel ma amkan ad awem-nṣewwar marra الأزقة، الشوارع، الأحياء n temdint-a, niɣ ad nini n tcara n Tewrirt n Busetta. Qawem ssiha, piste teffeɣ ɣer tcarin uɣirin. Rxu ad ndewret ad nekk ssanita. Qawem ɛawed nɣli. Bac ad nxan tfuct nara ay aytma. Tbezǧi. Jhad. 24، 25 درجة di barra. Ad nḥmu iɣan-nneɣ da di temdint n Nnaḍur. Idan mani tuɣa niweḍ nekk-d i uyeffus, zi piste-nni qawem rxu nekk tzermeḍ. Qawem amcan-a. Tẓam mliḥ. Idan qawem da ijj n zzenqet ssanita. Ssanita. Qawem ijj n zzenqet ɛawed, tqeɛɛed ssiha ɛawed. تبارك الله، Tewrirt n Busetta temɣar a Si Muḥemmed. Wa, ya temɣar. الشوارع di meqqranin, تبارك الله. Ɛla ḥal, tandint, maci ɣi. Wa, tresq rxu, tresq Kserwan, tican. Nnaḍur iṭaḥ imeɣra, iṭaḥ idukkur, itsemma, di ttaɛmir, itsemma iṭaḥ imeɣra. Iṭaḥ imeɣra, wa, qced, tudrin di lmustawa, timura, ccawariɛ, yeɛni. Ack twaram. Iqum. Danita taddart lilbayɛ. Ha nnumeṛ n tilifun. Awenni umi teɛjeb taddart-a. Aqawem ha nnumeṛ n tilifun. Gawem-t-id di vidéo. Idan aqawem ijj n zzenqet ssa ɛawed. Hawem ɛawed ijj n zzenqet nneɣni. Aqa-wem diha tamezgida. Ijj n tmezgida nneɣni mamec twaram. Tbarek Llah, Si Muḥemmed, Tawra n Buseṭṭa ɣas tayen tamezgida. Wah. Ad ig Ṛebbi lbaraka, yetsemma di. Qa danita aqa-wem, ɛla ḥal neffeɣ tiwɣa ɣa ubrid n Tawima ameqqran. Itawin ɣa Serwan d Uɛawir. Aqa-wem qa itban-d ssawani uɣanim-nni. Ad nḥawel ad nessa ayeffus. Nga-awem-d ljewla hadi ahamm cawariɛ n Tawrirt n Buseṭṭa. Tbarek Llah, yetsemma ccawariɛ. Waxxa nexḍa rebɛa n zzanqi. Ṣṣaraḥa, zeɛma tṣewwaḍ kulci, kulci yeqseḥ. Yeqseḥ bac tṣewwaḍ zzenqet zzenqet. Walakin tḥawel ma amkan ad nṣewwar الأغلبية. الأغلبية إن شاء الله. Aqa-wem ssanita. Aqa-wem ssaɛa. Aqa-wem ijj n ljewla ssanita. Settaɣ zi aytmatneɣ i ɣa iẓan vidéo-ya, waxxa nex tebxilem bu s ijj n like, j'aime. Like a Si Muḥemmed, ad ggen commentaire, إعجاب. Tbarek Llah. Wellah ya weddi. Ci qa ntegg lmejhudat, aqa-wem. Ana ntegg, ad nṣewwar, Si Muḥemmed, الأغلبية الشوارع. Netbarreɛ zi lweqt-nneɣ bac ad awem-nessiweḍ. صحيح. صور، فيديوهات حول أحيائكم الراقية. Nni iweḥcen Tawra n Buseṭṭa, ad yejj ttɛliq i ṣṣbeḥ. Axi Si Muḥemmed ṣṣala bi pharmacie. Wah, ssanita qa da ijj n zzenqet ɛawed. Temɣar s waṭas. Ad nkesser x uyeffus. D wa ccariɛ-nni principal. D wa. D wa a Si Muḥemmed. Inna aqa-wem الشارع الرئيسي n Tawra n Buseṭṭa. Ɣa nkett rxu, zi jjihet rxu tfuct ccat ddaw-aneɣ, bac ad awem-d-iban kulci di lmustawa. Ad iban mliḥ a Si Muḥemmed, in ca Llah, di tteswir. Wah, wellah ya weddi, aqa-wem. Ad nkemmel ljewla-ya di ccariɛ, in ca Llah. In ca Llah, Si Muḥemmed. Wa ijj n ttaḥiyya marra. Taḥiyya marra i ssukkan a Si Muḥemmed. Ssukkan, win yeǧǧan daxel lwaṭan, win yeǧǧan xarij lwaṭan. Ncekkar-iten marra zi lminbar-a. Yetsemma ijj n ḥay ṣṣbeḥ aṭas. Nتمنى إن شاء الله ɣas dak ḥni yisbab n yeǧǧan di lxarij, ini yeggez amcan-a, ini iweḥcen amcan-a. إن شاء الله ɣas nxeffef cwiya di lquyud n ssafar. Bac ad yili zman ad ɛerqen ɣa amcan-a. Ɣas ccɣer ḥedd iweḥc amcan-a, ḥedd ɣas da lwalidin. ولكن نتمنى إن شاء الله kis netɛamel بحسن. بحسن وبشروط، يعني، سهلة ومناسبة. صحيح. فهمت؟ نتمنى. إذن الإخوان المشترك كنتواجد حاليا di الشارع الرئيسي اسمه. الشارع الرئيسي n Tawra n Buseṭṭa. D wanita. Yetsemma ad as-nini i yat bab n Tawra n Buseṭṭa, sɛeddat wi zedɣen danita di ccariɛ. Ccariɛ yetsemma zi tcur d isebḥanen. نعم. Ncekkar marra yetsemma lmutabiɛin n qanat Muḥemmed Vlog 24, yeǧǧa dayman tettaɛ lmaṭalib, kurma tettaɛ di ljewla, u dayman Si Muḥemmed yetsemma yetlebba-yas. إن شاء الله خويا tawmat Usama, ntegg lmejhudat bac ad awem-d-nessiweḍ فيديوهات حول أحياء أحياء مدينة الريف، مدينة الناظور. Idan aytma, aqqa-wem Tawrirt n Busta, nekk di ccariɛ rra'isi n Tawrirt n Busta. Mamec twaram. Taḥiyya temɣa. Marra wi izrin taddart-nnes, nɛam a sidi, nteg-asen taḥiyya سواء داخل أو خارج الوطن. Aqqa-wem aytma niweḍ ɣar lmadxal rra'isi n Tawrirt n Busta. Idan al-ixwan, aqqa-wem qar danita, ssi ɣa neffeɣ zi Waraɛ n Busta, ntcekkar kenniw x lmutabaɛa-nwem i lvidyu-ya. Min ɣa iggan Ssi Muḥemmed? Cwayt n like, j'aime, mara xsen, وذلك فضل منكم. تحياتي لكم، نتمنى ad iɛjeb-awem vidyu-ya, ntcekkar kenniw s waṭṭas. إذن الإخوان، شكرا لكم على حسن المتابعة. Ntmenna kenniw nerqa deg ljewla nneɣni taḥt ṭṭalab-nwem. Arit-iw di kumuntirat marra wi ixsen ca ljewla. In ca Allah Ssi Muḥemmed ad as-t-ilebba ɛamma qarib. Ntcekkar kenniw x lmutabaɛa-nwem. Wa tettut ca, wa tettut ca like-nni. Sgeɛdem, gget j'aime, imez imez-nni, ɛebbeẓ ddin-nni, bac ad igeɛɛed vidyu, ad yaweḍ ɣar aytmatneɣ nneɣni. شكرا، والسلام عليكم.